Ah, soi cansada. Anem, vau al lèit. Adiu tot lo monde, a deman. Ei, los campardins! En tornant de serada, qu'una enveja, anar al lèit. Mas se cal desmaquilhar abans, es indispensable per daissar la pèl respirar. Anatz veire, es lèu fait. Cossí faire un bon desmaquilhatge? D'en primièr, cal aver las mans pròprias. Las cal plan lavar en amont del desmaquilhatge, que i a tot plen de bacterias dessús. En segond, cal èsser doç amb sa pèl, sos uèlhs, sos pòts. Cal pas fretar fòrt o insistir sus una zòna, se que non, anatz irritar la pèl. Mèfi, lo desmaquilhant permet de levar lo maquilhatge, mas pas de netejar la pèl. Podètz donc lavar la cara aprèp lo desmaquilhatge. Veirem cossí dins un autre episòdi. Coma de costuma, dins los desmaquilhants industrials, trapam d'ingredients indesirables. D'allergèns, de parabèns, de silicòn, de sulfats, tot plen de derivats de petròli. Pòdon irritar la pèl e l'empachar de respirar. Se volètz apregondir, podètz anar legir un estudi de Que Choisir que faguèt un decorticatge de composicions. Vos metrai lo ligam en descripcion de la vidèo. Per prene sonh de nòstra pèl, anam utilizar e fabricar de desmaquilhants naturals. Vos podètz desmaquilhar amb un òli vegetal. La cal prene primièr pression a freg. Metètz l'òli sus las mans, massatz lo visatge e puèi levatz amb una lingeta, tot simplament. Cal causir l'òli en foncion de vòstra pèl al moment del desmaquilhatge. Pèl seca, òli d'amètla doça, òli d'avocat o òli de gèrme de blat. Pèl mixta o grassa, òli de jojoba, òli d'avelana. Pèl agressada al quotidian, òli d'argan. Pèl acneïca, òli de nigèla, òli de granet de rasim. L'aiga micellària ven de micèla. Es una particula quimica qu'es un agregat de moleculas. Sovent dins las aigas micellàrias industrialas seràn de tensioactius tròp agressius, dangeroses per la santat e polluants. L'aiga micellària se pòt utilizar sonque quand lo maquilhatge èra leugièr, si que non serà pas eficaç. Vos prepausi una alternativa naturala. 90 millilitres d'aiga de ròsa, 20 gotas de vitamina E o d'extracte de granetas de pamplemossa, 3 millilitres d'òli. Tot metre dins un botelhon e saquejar, e totjorn bolegar abans d'utilizacion. Banhatz una lingeta, que se pòt tornar utilizar, e passatz delicatament sus lo visatge. Es aisit. E vaquí, sètz pro del desmaquilhatge sens aver paur de faire mal a la pèl o de daissar de traças sus l'aurelhet. Adiu!